Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr-anr dawq naeq ma. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, nawq-euq gharduq bipyeuf ma. Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq daefzir dawqtawvluf, nawq-euq mirkhanq gharduq mr ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, naef Saqdaq-anr nae aqjox-aer buq-ir nya ta laer maeqnaeq ma. Jarlif lafkhoer aer-eu, Miqyaer-aq, aqdui-anr guiqlanq yawdzanr ghawqmyani bifnaeq laf-euq mae. Miqyaer-aq, nuima huiq-eu tsawrhaq-anr lavcoeq-awr, nuima nanqyuni ghae-eu tsawrhaq-anr guiqlanq yawdzanr bif-eu mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer-euq lafov yawmuiq-aer jawr-awr, naef Saqdaq-anr lavcoeq-awq. Lavcoeq nar, naef Saqdaq nawmaf jawrgar nae caevdov ghae taef-a. Miqyaer-euq dawqpae taeqni jir ler-awq. Jir ler nar, Miqyaer khawf nawmaf-euq dawqpae taeqni jir ler taef-a. Iqbax anr-eu tsawrhaq deuq-or, nawmaf-euq aqlaf juif shawr-awq. Nuinoeq nyiqnoeq anr-eu tsawrhaq deuq-or, nawmaf-euq nuima lavshawr-awq. Nawmaf noeqshaq duidui-awr cawngoer ngoer-awq. Ngoer khavlef-awr uiyoer-eu jeq, cawngoer ngoer-eu jeq bipyeuf lar-awr, laqkhaq caer-eu jeq, ghawqshaq-aer ghae-eu jeq bipyeuf lar-awq. Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi nuima nanqyuni taq-awq. Aqyawf nawmaf-anr taqhuiq taqmanr naeqlaf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq lafov yawmuiq-aer jawr-awq. Yanrtaq khoftaq-euq yaqsiq tsawrganr hawr-eu puq haw mawr haw-eu jeq-anr navmaqtser, Miqyaer hawr-eu Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr, sharnoeq sharsawr-awr, mrcaw sharcaw-awr, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-awq. Nyiq jeq tiqjeq, naef Saqdaq-anr lavcoeq-awq. Shiqshaq lafyaf-anr taftaeq-awr, yawqha-euq nuinoeq nuilov taqgeuf. Noeqbanq noeqlaeq-awr, janbanq janlaeq taq-eu jeq-anr byaerdzae-awq. Khoerngae, Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Tsawrhaq tiq ghaq ngaq-euq maeqnan caw tae lar mawf nar, yawqha-euq nuikhanr byaerdzae yaf-awr, yawqha-euq lafyaf baf-awr, ngaq-euq maeqnan ya caw tae lar mae laer aernaeq-eu mae. Lafyaf, Yeqsur aqdui gharduq kamq shir-euq lafyaf mae. Aqcawq nae khaeq-eu khav-eu gar yadaq-awr, aqdui iqbax law-ir ni gharduq lafyaf-anr kamq shir-euq mae. Teumirnae, lafyaf laer aer-eu tiqjeq-aq, nuisar of-eu jeq maqngeur-a. Yadaq-eu jeq, yakamq-eu jeq pyeuf-awr, yadaq coer ya or coer-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, aqdui Yeqsur-euq maeqnan caw tae-eu tsawrhaq deuq-aq, yawqjeq navluf-eu lafkhoer yawqha-euq nuinoeq nuikhanr byaerdzae jir-awr, Yeqsur gharduq mr-eu lafkhoer yadaq yabaf yapi-eu shaqzanq keuvle mae. Maeq-eu shuf-eu jeq keuvle, aqcawq nae khaeq-eu khav-eu gar yadaq khawf, ciqdaq-awr daq-awr, yadaq coer ya or coer-eu gar, yawqha-euq lafyaf yawqha yabaf-eu laer aermawf mae. Jarlif lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv heulof-aer aertaq-euq mae. Aqgeu jeq keuvle teurle khawf, ngaq-anr ghaq bifnaeq laf-eu ghaq-anr ghoeghoe-aer ngar ciqdaq coer ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, Miqyaer-euq dawqpae taeqni jir ler-awq. Nuinoeq-anr nyaef-awr Kali-euq dawq-anr bi narhaq geuf-awq. Sanqpaq Yeqsur-anr aqyawf-euq dawq-anr ghoe-awr, Miqyaer-euq dawqpae jiv pae ler-awq. Oeq jeq tiqjeq, iqbax-anr deuv ghaq-awq. Aqlaf juif shawr-awq. Jeular ngae aqjox-aer daefdoer yaf-euq khawf, Kalizaq pyeuflar-awr Kali-anr janlar ngae, mrshawr jir-euq mirnae, tiqpov tiqnav-aq, maqyaef maryaef-aer ngaeqlaeq mrlaeq-eu iqbax sharpyaeq nar, Miqyaer iqbax pyaeqnaeq laf-eu mae. Nuima lavshawr-awq. Maqmuiq-eu jeq maqnoeq ni, yawmuiq jeq taef-aer sharnoeq sharsawr-awq. Pirlirpiv yawhuiq 4 yawnyir 8, yawhuiq 4 yawnyir 8 lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, aqyuif aqnyir deuq-or, arsaq saq-eu dawq-aq heulof-aer ma. Heudeuq-anr sharnoeq-awq laer aermawf-eu ma. Aqdir tsaq-eu jeq, noeqpoeq paq-aer ghae-eu jeq, tsaq-eu dawr-eu dawq, shawrjaev ni ghae-eu jeq, hawmuiq-eu jeq, yawmuiq mae laer aer-eu jeq, muiq-eu jaq-eu jeq hawr-eu jaceuq paq-aer ghae-eu jeq, nawmaf garkawv heudeuq-anr jarjiv jiv-awr sharnoeq-awr sharsawr-awq. Naef Saqdaq-anr ghawqcaev caev-awq. Nyirpaq boermawf-anr ghoe-awr lafkhawv-anr haw-eu jeq-anr byaercaev caev-awq. Ghaqkhaer yawhuiq 19 yawnyir 18 hawr-eu 19, yawhuiq 19 yawnyir 18 hawr-eu 19 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq tiqdeuq Kali-anr janlar ngae, yawqha nae mrlaeq taq-euq aerdov jadov maeq-eu mae. Mawrloq loq nya-eu tsawrhaq ghawqmya ghaq khawf, Kali-anr janlar-awr, aqyawfmaf-euq sanqbof pardmq baf uiq laf-awr, tsawrhaq ghawqmyani-euq maeqshi yurlaf-awr miqdzaq keuqdzae-eu mae. Aqyawfmaf-euq pardmq khoer-euq arpoeq sawr haw ngae, pyur marbyav ngaq muir byav poeq-eu mae. Dawqmaeq sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 5, yawhuiq 7 yawnyir 5 lafkhoer aer-eu, khoermirnae, aqyawfmaf-euq lawrduq daepyav-awr, aqyawfmaf-euq muiq-eu shawr-eu hawzeur deuq lavcawv naeq-awq. Aqyawfmaf-euq Miqyaer Aqserlaf-euq tanqpanq aqma mawrkawr deuq khawf lavcawv jir naeq-awr, miqdzaq janpuiv-awq. Aqyawfmaf-euq tanqpanq aqma mawrkawr deuq miqdzaq-anr janpuiv dzae-awq. Nawmaf khoer-euq khoertav jav-eu pyurshuir hawr-eu shuir-anr maerjuir juir-awr, yawqha gharduq taq yurgeuf. Nawmaf yurgeuf nar, nawmaf lawrjmq khmr taq-euq gar pafler taef-a. Aqjeq mirnae aernar, khoerlof-aer janr-eu jeq-anr nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer nuidav dav-eu mae. Tsawrhaq khoerdeuq-euq tanqpanq aqma mawrkawr deuq nawmaf-euq nymr-anr taqsar anr. Khoerlof-aer janr nar, yaqkhaer yaq-eu jeq-anr tsawrhaq khoerdeuq yadaq-eu lof-aer, nawmaf khawf yadaq taef-a. Nawmaf tanqpanq aqma mawrkawr khoerdeuq-anr byae-awr nuidav dav-awq. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer nae yaqkhaer yaqtaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq-anr iqbax pyaeq-awq. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 14, 15, yawhuiq 6 yawnyir 14, 15 lafkhoer aer-eu, aqcawq nae nawmaf-anr mrbanq lavbanq laf-eu deuq-anr nawmaf pyaeqnaeq nar, mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda khawf, nawmaf nae mrbanq lavbanq-eu deuq-anr pyaeqnaeq laf taef-a. Aerkhawf, nawmaf aqcawq nae mrbanq lavbanq laf-eu deuq-anr maqpyaeqnaeq nar, mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda khawf, nawmaf nae mrbanq lavbanq-eu deuq-anr maqpyaeqnaeq laf laer aer-eu mae. Khoerngae, Beqtuvluv Yeqsur jawrgar lar-awr heulof-aer narhaq-eu mae. Sanqpaq-or, ngar ngaq-euq aqyuif aqnyir ngaq-anr mrlaeq laf nar, aqyawf-euq iqbax-anr armyav pov keuvni yapyaeqnaeq ta. Shif pov keuvni lor laer narhaq gar, Yeqsur aqyawf-anr aerkhof naeq-eu, Shif pov keuvni taef maqngeur-a. Nawr shif shif-aer 70 pov keuvni yapyaeqnaeq mae laer aerkhof naeq-eu mae. Heulof-aer aermawf-eu mae. Arsaq arlili-euq maqbaw-aer yawqjawr yawqnavluf yapyaeqnaeq-a laer aermawf-eu mae. Gawrlawrsaer yawhuiq 3 yawnyir 13, yawhuiq 3 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, tiq ghaq tirghaq or or-aer daef-awq. Tiq ghaq-euq khoertav tiq ghaq iqbax taqkhar ya nar, tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeq-awq. Kali nawmaf-euq iqbax-anr pyaeq-eu lof-aer, nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq iqbax yapyaeq mae. Heudeuq dawqtawvluf-eu khoertav yawqjeq navluf byanlarni ganrjanq nya-eu gaq-eu jeq dmq dav ghae-awq. Khoeruqtaf, Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq nae nawmaf-euq nuima-anr bi uvlanr-awq. Khoerlof-aer bi uvlanr-eu laer mawrdo tiqdo taef-aer pyeuflarni, Miqyaer nawmaf-anr kurtaq-euq mae. Khoermirnae, nawmaf Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmuiq-awq. Kali-euq dawq nawmaf lafkhoer tiqbyan tiqlof bisanr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae bipuir pyaeq-awq. Yawtsaq yawdawr jeq-anr nawmaf siqnya lar-awr, yawtsaq yawdawr jeq nawmaf-anr bibuq-ir taef-a. Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr kharkur-eu tsawrhaq yawqghaq navluf kakhof-eu jeq-anr ya taef-a. Sanqpaq Miqyaer-aq, tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq-anr kakhof naeq-awr, aqyawfmaf gardzaq garkawv yamawr-eu aryamq-anr aqyawfmaf-euq gharduq ghaq pyeufnaeq taef-a. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawfmaf-anr cawba-awr, aqyawfmaf-anr bibuq-ir taef-a. Aqyawfmaf Miqyaer-euq lafkhoer caevya-euq mirnae, aqyawf aqyawfmaf-anr tsawrcawv-anr nae kakhof-awr bibuq-ir taef-a. Gardzaq garkawv keuvle ngae nan ngaq-anr kur-awq. Ngar nawmaf-anr bibuq-ir-awr, nawmaf ngaq-anr jaceuq taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq noeqpov noeqpar-awr daefpov daefpar-awq. Tiq, jeular ngae daefyar taq-euq daefjeq daefkawv byaer-awq. Nyiq, tsaq-eu garma tsergeuf-awr can ghae-awq. Yawqha tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq taqngaer. Gaqlaqtiv yawhuiq 2 yawnyir 20, yawhuiq 2 yawnyir 20 lafkhoer aer-eu, Ngar Kali naeq-aer lafyaq khoertav bitaf taeq-eu ma. Khoermirnae, nymq-mr ngar daefluf-eu ghaq ngar daef-eu maqngeur. Kali ngaq-euq lafkhoer daef-eu mae. Khoeruqtaf, nymq-mr ngar shiqshaq paw yawdaef daefluf-eu-aq, Miqyaer-euq zaqyo-anr jan-eu lafkhoer daefluf-eu ma. Aqyawf ngaq-anr gaq-awr, ngaq-euq gharduq aqyawf-euq mawrdo lawrnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuinoeq khawr-eu daefjeq daefkawv yawshuif par-awq. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 1 khawr-eu 2, yawhuiq 12 yawnyir 1 khawr-eu 2 lafkhoer aer-eu, khoermirnae, aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq baqdanae ngar nawmaf-anr heulof-aer shar-eu ma. Miqyaer nuima tsaq-eu shawrjaev ni ghae-eu daefluf-eu lawrnaeq-eu jeq lof-aer, nawmaf-euq mawrdo anaeq-awq. Nawmaf heulof-aer mr-eu-aq, aqdir uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu mae. Nawmaf mirtsaqzaq daef-eu lof-aer taq daef. Aerkhawf, nuima bi lavshuif-awr daefzir parlar-awq. Khoernar, nawmaf Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya lar-awr, yawmuiq jeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq hawr-eu byan-eu jeq-anr siqnya lar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuinoeq-anr nyaef-awr Kali-euq dawq-anr bi narhaq geuf-awq. Yanryanr-aer daef-awq. Jarlif guikhaw-awr narhaq-awq. Sharnoeq-eu jeq yanr-awq. Nuima paer-eu jeq-anr ghawqmyanrni maqbyaer taq-aer, dzoeqdzaq yawkawr-aer mr-awr lavtsaq-awq. Naef Saqdaq-anr jawrduq taqbif. Iqbax yawkawr-aer pyaeq-awq. Nawmaf tsawrhaq tiq ghaq na-euq iqbax-anr pyaeqnaeq nar, ngar khawf khoerghaq-euq iqbax-anr pyaeqnaeq ma. Ngar iqbax tiqjeq na pyaeqnaeq-eu-aq, nawmaf-euq gharduq Kali-euq maeqshi pyaeqnaeq-eu ma. Maqngeur nar, naef Saqdaq heulof-aer ghae-eu yamawr yawmawr aqdui-anr ghaqlar nya-eu bawmr laer, Jarlif lafkhoer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui naef Saqdaq-euq bawqtov-anr yasiq nya mae. Yawqha-euq nuima cawqtoeq cawqdav siqnya-awr yanr-awq. Yanr paq-aer ghae-eu jeq jawqjawq lanrlanr-aer jav-eu jeq-anr yanr pawr-awq. Kof jeq tiqjeq, Miqyaer-euq maeqshi nuima nanqyuni taq-awr daef-awq. Yeqsur Kali-anr nawq-euq daefzir-euq sanqpaq bigeuf-awq. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nae nawq-euq saflar bi lavshawr-awq. Miqyaer-euq dawq-anr maef-eu nuima anrlar-awq. Miqyaer naeq-aer cawq yawmuiq-aer cawq-awq. Saflar paw-euq guirdeuv deuv jawqjawq, aqmyanluf Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq. Ngar tiqpov pav-aer naeq nya. Laqkhaq caer-awq. Jan-eu lafkhoer daef ghae-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaf-euq heudeuq noeqtaq ma laq? Aqjeq-euq garkawv yagaq te. Naef Saqdaq-anr nae aqjox-aer buq-ir nya-eu garkawv mae. Heu-euq lafkhoer aqdui-anr kof jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, Miqyaer-euq lafov yawmuiq-aer jawr-awq. Heulof-aer jawr nar, naef Saqdaq-anr buq-ir nya mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, naef Saqdaq-anr lavcoeq-awq. Aqjox-aer ya lavcoeq ta. Miqyaer-euq dawq-anr narhaq narhaq-aer lavcoeq nya mae. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer-euq dawqpae taeqni jiv ler-awq. Yawqha-euq nuinoeq-anr nyaef-awr, Kali-euq dawq bi narhaq-awq. Oeq jeq tiqjeq, iqbax-anr yadeuv ghaq mae. Ngaq jeq tiqjeq, yadaef pov yadaef par-eu mae. Dzeurlar ngae, daef yaf-eu deuq-anr byaerdzae-awr, tsaq-eu garma-anr yacan ghae mae. Kof jeq tiqjeq, Miqyaer-euq maeqshi nuima nanqyuni taq-awr yadaef-eu mae. Aqda Miqyaer-or, tsawrmyanr ciqhuiq ma. Nawr-anr jaceuq ma. Ngaqma-anr kakhof naeqlar-eu guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or. Aqda uqmov daefkar naeqlaf, hawpir laf, nawq-euq bav huiq laf nae, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Nawq-euq bawrkhanq bi nar naeqlaf, shaqzanr ngae, nawqbaq-eu huiqdzaeq-anr ngar jan. Uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Nawq-euq bawrkhanq bi nar naeqlaf, shaqzanr ngae, nawq-euq bav-eu huiqdzaeq-anr ngar jan. Uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.